Jemaat HKBP Kebayoran Baru yang terkasih, sesuai dengan keputusan rapat Huria Desember lalu dan warta yang telah diwartakan kurang lebih 3 minggu sebelumnya, maka mulai minggu ini 8 Februari 2026 persembahan disampaikan hanya setelah khotbah. Karena itu berikut panduan penyerahan persembahan setelah khotbah. Bagi jemaat yang akan memberikan persembahannya via kris, diharapkan memberi jalan kepada jemaat yang ingin maju ke depan. Khusus bagi jemaat yang menggunakan kursi roda, persembahannya akan dikumpulkan langsung oleh Situa setelah semua jemaat memberikan persembahan ke depan. Warga jemaat yang duduk di balkon mengumpulkan persembahan seperti biasa, dikumpulkan langsung oleh Situa. Demikianlah panduan tata cara memberikan persembahan terhitung sejak tanggal 8 Februari 2026. Tuhan memberkati kita. Horas, Parhado, HKBP Kebayoran Baru, Pasaton selamat hari Minggu, Dohot selamat beribadah, Tuita Salutna, Tarul Mobi, Amang Inang, Naman Dohoti Parminggota di Bagasan live streaming. Minggu Tas Haderion, Ima, Minggu Info Kapit, Dohot Topik, Jonok Do di Bata, Uju Jauh Ahu. Tapasonang Marohata, Martangyang Nahoho Mahita di Bagasan Rohata B. Amin. Tapukama Parminggota, Tapujima, Tuata, Marite Ende, Sian Buku Ende, 257, ayat Sada, Rodi ayat Tolu, Jongjong Mahita di ayat Patoluhon.
Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tondi parbadia na tumopal langit dot tanoon. Amen. Songonondo didok Tuhan Jehovah, jowo nama ahu, jala alusaku maibana, saya donganaku do ibana jupa hagogotan, palu aku do ibana, jala marmulia ibana bahenokku, saya pamahopoku do ibana sari matua. Martua dona hudul di pangondingan ni natumimbuli, jala namian di linggoman ni pargogo naso hatodosan, namandok tu Jehovah, haporusaku, jala partano batu aku, de bataku, marhaporusan tuho doahu. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan dibata amanami nadiban wagijang, asi roham dihami halak nagaleon, di idaho nago godo musunami, saitalu dohami dibahen alani hagaleon nami, dibaheni hupangi dohami tuho, sai pargogoi jala pamonang mahami maralohon musui, marhite-hite panaonon ni anak ha holongan ni roham Tuhan Yesus Kristus. Amen. Hudul mahamu. Tapuji matuhata marute ende sian buku ende nomor 655.
Tangi ho kamu ma patik ni debata imasian pesalmen 50 ayat 15. Jala jauh ma ahu jumpa di hari hagogotan, asa hupa luaho, asa dipuji ho ahu. Atong rap mangido gogo mahita tu di debata laho mangulahon patikna. Hale Tuhan debata, saya pagogo imahami, mangulahon aom batu patikmi. Amin. Tapuji ma Tuhata, marite ende buku ende nomor 424 ayat 2 dohot ayat 4, jongjong mahita di ayat pa 4 ton. Tato poti ma dosata. Ale Tuhan debata pargogo naso hato dosan para siroha nasumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangolu hami. Hami halak pardosa nadangolon ro tu joloni habangsa habadionmi manopoti jala manganggukon dosa nami. Mace jojo tuharsai hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami naruai dang hu halongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tondi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang doson diri nami hu bahen hami. Di baheni tamadori masanmu jala uhumanmu hami tu hamatean saliling ni leleng nai. Alai nama purus mahami nuaing tu asi ni roham nagodangi mangi dosian nasa rohanami hasesa ani dosanami salutna. Sai urupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak ha holongan ni roham si pangoluhami dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan sai asi maroham dihami halak nadangolon. Amin.
Tabegema baga-baga ni debata taringotu hasesa ni dosa. Songonondo hata ni Jehoba unako mabiar ai ahu do silulu hoko nungapola hujau goarmu ahu napun naho. Ha sangapon ma di debata na digijang. Amin. Hudul mahamu. Tapuji matuata marite ende sian buku ende 300 siap puluh. Saido samulaning malumho nang diohon umudar naik Ayas tohon asak-sak pajumi na diohon umudar naik Iyas tohon malumho iban mudar itu somon hapasi aias hodi bain mudari. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion imana tarsurat di Matius 4 ayat sada rodi ayat 10 sada. Tajahama marsingkat sorin. Dungi di togihon tondi ima Yesus tu halongonan asa diunjuni si bolisi ibana. Jadi dong 40 hari 40 borngin lelengna somangan ibana malema dihilala. Dungi didapoton si pangunjuni ima ibana ni nama molo na tutu ho anak ni debata dok kon ma batuon gabe si panganon. Alai nin nama mangalusi na didok suratido apalah holan si panganon angluan ni jolma tungna sahata ni debatado naro sian ibana. Dungi di togihon si bolisi ma ibana tu hutana badiai di pajongjong ma ibana tu atas boagas joroi dungi nina mamandok ibana. Molo anak ni debataho tibukon ma dirim tutoru ai didok suratido dohonon na do aka suru-suruana manangan-nangan ho asa unang tertuk-tuk patmu tu batu. Dungi nina Yesus mamandok ibana dot doon didok surati dang jadi unjunanmu Tuhan debatam. Dungi diulahi si bolisima manugihon ibana tu pucu ni dolok na tibo si tutu dipatuduhon ma tu ibana na sahara jaon na diportibion rodi hasaka emponna dungi ninna mamandok ibana. Saluhut nai lehonoku do tuho molo oloho marsomba tu au. Dungi didok Yesus mamandok ibana lao maneho bolis adidok suratido Tuhan debatam do si sobaonmu sasada sado si oloanmu. Dungi ditadikon si bolisi ma ibana. Jadi Roma aka pardi surgo makau basi di ibana. Ido saatna martua donatu mangihon rata ni debata jalana umpeopsa. Amin. Tapuji matuhata marite ende sian buku ende 246 ayat sada dot ayat 2 jonjong mahita di ayat paduahon. Yesus surupi pamona mahami tatap maguguni nolomi nasoma jadi mangogop dihami nai pugahan nado hami sude sai dipikiri si bolis dalana manang beha otok tongar sana.
Satidakon ma hapor seotai, songon nahina tindakon idongata sahapor seon di sandok portibion. Rap ma hita mandok. Au porsea di debata Jehovah. Ido ama pargogo na satu dosan na tumo pa langit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anaknya di debata Jehovah na sasadai. Iman nanti nubuhoni si Maria, na gabe-gabean si Antoni parbadia, andoran so habubuhan. Ido kita atu di si atus. Nama tetap pajal doi bana di haupin arsilang. Na tua tuban maturu. Amanah tu surko lau hudul tu siamun di bata Jehovah. Amanai pargogo na satu dosani. Isi maibana pair mamu laksogo tuh tanon mau humi halak mau amate au porsea itu di parbadi Uria hatopan di balak Kristen akan abadia dohot ya sesani dosa dohot ya tai namandok mulak mamulu dosurut daging di halak mau mate dohot ya atas sudah amin hudul mak. Tapi kema tikting di minggu tahu. Titing di Huriata, Minggu tanggal 22 Februari 2026. Naparjolo, gowarni Minggu sadarion ima Minggu infokapit dohot topik jonok do debata uju jauh-jauh ahu. Napaduahon acara pangapulion. Hari Senin tanggal 23 Februari 2026 pukul 10.30 WIB di Patupado acara pangapulio tu keluarga inang Lumongga Hutagalung Boru Purba sektor Godung Sialana Perjo Lomoding Mikhael Henry Batara Hutagalung Nahinan Maringanan di Serbagunaa Pinangido sude ruas dohot pahalado asa mandohoti acara pangapulioni napatuluhon majalo mulak gabe ruas nagok. Sadarion Minggu tanggal 22 Februari 2026 pukul 10.30 tajalo do gabe ruas nagok amang Galatia Hamonangan Siahan inang Junianti Nenggolan maringanan di konsistori gereja. Napaupaton pertangyangan sektor. Hari Senin tanggal 27 Februari 2026 pukul 10 WIB maringanan di Serbagunaa di Patupado pertangyangan sektor Saroha. Nani hasuhuton ni keluarga amang situa Tugu Hutagalung inang situa Nyonya Jojor Tapu Bolon Boru Panggabean amang Septono Sihombing inang Adriana Boru Hutagalung, inang Pesta Pandiangan Boru Sipahutar, dohot keluarga amang Patia Panjaitan, nan niuluhon ni amang Padita Luhut Sibolon. Napalimahon, pangebation ni Huria. Sadarion Minggu tanggal 22 Februari 2026, pukul 7.30 Seksi lansia HKBP Kebaran Baru, lahodo mengebati Huria HKBP Suprapto. Naniuluhan ni amang Padita Ronald Manalu. Napaunopon, hari ulang tahun lansia. Hari Kamis tanggal 26 Februari 2026 pukul siawit. Di Patupado ibadah dohot perayaan hari ulang tahun lansia napa 45 hon. Maringanan di gereja. Pinangido tu sudah anggota lansia HKBP Kebaran Baru asa madohoti ulauni. Hari Selasa tanggal 3 Maret 2026 pukul 30 maringanan di Serbagunaa
di Patupa Seksi Lansia do dialog peran lansia dalam mewariskan nilai-nilai hak Kristenon dohot habatahon kepada anak cucu dan gereja penerus. Narahubung Amang Simon Hutagalung. Papituhon peliat tu jubileum. Sadarion, Minggu tanggal 22 Februari 2026, di sude parmingguon pasahat peliat do hita 7 jubileum 75 tahun HKBP Kota Baru. Mardomutusi, pilihan merdalan sada A, sada B, 2 dohot pilihan jubileum. Pawaluhon, parheheon sekolah minggu. Dalam rangka perayaan sekolah minggu, hari Minggu tanggal 1 Maret 2026 akan diadakan pra-perheon Family Fashion Show semua kelas di Serbaguna A. Pasiahon, bagian buku mendekat. Sehubungan dengan tahun transformasi, pengajaran iman di tengah keluarga, maka hari ini akan dibagikan buku mendekat kepada seluruh jemaat melalui koordinator sektor masing-masing ataupun satpam. Pasapuluhon Dewan Marturia. Sedarion Minggu tanggal 22 Februari 2026 pukul 10 Duksipul Permingguan Bahasa Indonesia pukul 10.30 di Patupa Dewan Marturia acara gathering namaringanan di Serbaguna A. Mardomutusi, Pindangido Tusude, pengurus dohot anggota seksi pekabar Injil, seksi musik dohot seksi multimedia asa madohoti ulauni. Pasapul sadahon panitia malam dana. Dalam rangka penggalangan dana pembangunan 2 unit rumah pendeta sebagai bagian dari program 75 tahun HKBP Kota Baru, maka Jumat 27 Februari 2026 mulai pukul 10.00 akan diselenggarakan gala dinner di 2 Mutiara Grand Ballroom Hotel JW Marriott Mega Kuningan Jakarta. Masih tersedia tiket 2,5 juta dan 5 juta bagi yang membutuhkan tiket. Harap menghubungi Nyonya Leli Manurung Boru Sitanggang dan Nyonya Yanti Marbun Boru Simorangkir. Pasapuluhon, selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot ulang tahun Parbagason. Parhalado dohot ruas ni Huriata Pasaton. Selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tu sude ruas ni Huriana Tubu Manang Merbagas di tanggal 22 Februari. Saya tu hatama nama masu-masu. Molo tungadong ruas ni Huriata na sotar surat dope warna di titing na ulang tahun ini di Pabuama Tuganup Situa di sektor Manang tu sekretariat. Na parpudi akka titing na so jinahawan hobar tu titing cetak sedarion dengan mata jaha. Songonima saha ni titing di Huriata di Bagasan minggu sedarion taingot bema mana kuni tu jolo ni tu hapta. Tabegema puji-pujian siang paduan suara sektor Marsada.
Tapujima tuhata marite ende buku ende nomor 806. Saling ngurumon, Tuhan menjaga Holo nado mangun ihon ho, Tuhan menjaga Tuhan menjaga las peroham marsak peho sai diramutiho Tuhan menjaga Molaborasi persanon mi Tuhan menjaga Tumpe gola parnidan mi Tuhan menjaga Tuhan menjaga las peroham marsapeho sai diramutiho Tuhan menjaga Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mga ramoti yakate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hurian itu hatta nagabe turpuk jamita dihita di minggu tahun imana nienet sian buku adung biddu tolu mamuka sian ayat 40 sia sahat ro di ayat 57. Adung tolu ayat 40 sia saat roh di ayat 57 songonon ma didok disi. Saya mabakbak do ilu-ilu ni mataku dang marpacadian dang marhasonangan. Paima manatap manonggor Jahoba sian banua gijang. Mataku pahol sorohaku taringot tu saluhut boruni hutaku. Saya dipaburu-buru musuku doau songor pidong so ada paralaan. Nunga diredep pon nasida ngoluku di bagasan godung. Lam ditoppas sodope batu tuau. Nunga pola disalpui ae kuluku. Pola hudok. Tos manon hosaki. Jadi hupa jauh-jauh magoarmu ale Jahoba. Sian godung apala na bagasih. Ditangi hokodo suaraku. Unang tung padao pinggolmu sian hoi-hoiki. Dohot sian angguk-angguki. Jonok doho di ari uju na hujau-jau au tuho nimmudo. Unang ho mabiar. Ido yang gosahatna. Horas. Hurian itu hatta damang dainang. Buku adung panurirang Jeremia. Dison digobarhon. Kuilala songon ama-ama nuaingon dora. Panurirang Jeremia on. Ama-ama somal na inangamang dangolo tangis. Apalagi di jolo ni keluargana. Ay molo tarilu ibana di jolo ni keluargana. Boy doi gabe serangan balik tu ibana. Ay bohama. Bapak nami pe tu matangis do laon na indo. Jadi saya ditahan do. Gariada di dok do molo ama-ama inna tangis na dang tu luar ale tu bagasan inna do. Dungi zaman nuaing mandok, pria tidak bercerita inna ira songonima. Molo digambarkan situasion. Alai dang songoni hape molo
panurirang Jeremia di son. Dipakaluar ibana do, dang ditahan ibana ilu-iluna. Maraburan si tutu do inang amang. Tarilu maraburan si tutu dang adong diatan. Boasa. Boasa songonon na masa di buku adungon. Aut surah ita buka bibelta adong di ayat 42 di dok. Nunga marbalik hami jala mangguturi. Ubahen sotar bahen marpangulahi roham ninna ibana tu debata. Ay nunga marbalik bangsoi jala mangguturi. Ido hape nama bahen panurirang Jeremias di son tumatangis. Atong inangamang molosongoni adong suku-sukun narikot di hita. Heado hamu tumatangis tari luilu ala ni pabainan muna sa diri. Ay suku-sukunon macerikot nuaeng ala didok halak nuaengon era post-truth. Di era nuaengon maul do halak merasa salah. Gari merasa salah maul lama manopoti hasalaan. Gudang contoh hinangamang. Ida hita mametsosi. Masih bentikos nabe. Masih padok hata nabe. Tung manang ise dang boy pasingoton. Hea sahali viral. Adong dokter ahli jantung mandok dang adong kaitan ni GERD dohot jantung. Gabe dipodai ibana di komentar. HP ibana nga spesialis jantung. Dipodai ibana di komentari. Marsi ajar majoho dokter namin na. Di era post-truth nuaengon, mal do halak merasa salah. Lama manopoti salah. Ala ni ima, rikot do pertanyaan ni, rikot do suku-suku ni. Hea do hamu tumatangis tarilu-ilu. Ala ni hasalaan muna sa diri. Ido na masa di panurirang Jeremias di son. Atong buat carana inangamang. Di patuduho do di son. Aut surah ayat 40 dot ayat 41 di dok di son. Dengan mahita mardiori akadalatta. Jala ita sulikit. Jala mulak hita tu Jahoba. Dengan maita pahehe rohatta rap dohot tangatta tu debata na di banua gijangi. Asa tabereng hasala atta, asa tatadda hasala atta, asa olo hita mengakui hasala atta, ikon dengan mahita sulikit rohatta, ita diori dalatta, diadopan ni debata. Di akka spiritualitas di dok maon koram deo diadopan ni debata. Aido na diulahon panurirang Jeremias ubay na tumatangi si bana inangamang. Relasi doon debata. Nuaeng lebih pribadi majo, hita lebih personal majo tu debata, ala personal doon adung-adungon. Nang pe mangadukon akka bangsona. Inangamang uji hita makatatay dot debata. Uji hita tarilu-ilu di jolo ni debata. Manang ahape. Alay pribadi majo. Asa terbiasa hita, asa somal tahilala, buado molo tarilu. Buado molo tumatangis di jolo ni debata. Unang gabe si palesem artina molo adong pas kesempatan tarilu batarilu iba manang sa balik na molo tarilu dongan gabe tadok si palesem ilumi. Alani latihan doni nang amang koram deo diadopan ni debata ita uji majo sa sahali di tikit tabe di bagas tabe. Na mangihut gabe suku-suku nuaeng dia do rupani alasan ni panurirangon uban na tumatangi si bana.
Nak kining nga berbalik bangsona, berarti diri nasa diri pe ditangisi ibana do. Aleda kolani nang amang. Ita ida ma diturpuk taon. Mataku, ayat 50 sada, mataku pahol sorohaku, taringot tu saluhut, boruni hutaku. Bahasa macai rikoto ni nang amang. Boruni hutaku. Tudu-tudu maon, tu akka halak na paling rentan, na paling berisiko, na gale, molo didokhatan itu Yesus, haanggik ku akka namet meton. Bahasa ay molo marbalik kita siya debata, apalagi magguturi, ida hitama, korban yang pertama ima akka namet meti, akka noggalei. Ita uji may nangamang, ita buka maberita. Marporangi madisan. Ahado tampil di jolo gabarna, danak. Marporangi satu sadarion, danak do korban. Berita dang 3 minggu nasalpu, Indonesia Timur. Bermasalah ra. Dana pendidikan manang songod dia maon. Ise korban. Dang bui manuar pulpen, dang bui manuar buku. Ise korban. Danak. Boruni hutaku, ido korban. Dakolani yang manginang. Boido tu dia ke lingkaran ring sadatta, ring duatta, huriatta, lingkungatta. Boidoi. Manang ise namar balik siad debata ikonido gabe korban. Odo apala nama baen tumatangis sinangamang. Dinuaingon dakola jol mabe na paling rentan na gawe korban. Dohot do akan natinopay nang amang. Dohot do alam sekitar akan nasoboy mangaloi. Dagdan akon boy dope marsurak. Boy dope lari. Ale akan nasoboy mangaloi bohama. Misalna akan lingkungan hidup. Odo jot-jot gawe korban atas nama pembangunan, atas nama kesejahteraan. Dang bui makuling tanoi, dang bui makuling sungai, atas nama gawe korban may bana. Molo mangingoton, day kon tumatangi sita manginang. Day kon tumatangi sita. Tuan ni madong program na kining. Lansia na penurun alihan, regenerasi, aka nilai-nilai iman, aka parsiajaran, nang ha kristenon, nang ha batahon. Buasa unang tumatangi sita dipudi. Unang tumatangi sita marningot akka na pinasahat ni debatatu hita dang bui taradoti gabe korban halaki. Situasyon ma nanidokna godung apala na bagasi. Dang adong be hatiuron sopit holom kosong tanda maon na dikuasai hahisapon inangamang. Tanda halak na dikuasai hahisapon ima dangolo mabige dangolo mamereng dangolo makilala holom hohom sopit ima ciri-cirina ujungna di pamate ibana manasa pakilalaan na gabe hera diri nasa diri mapusat ni tata suryaon gabe ikon di ibana masude on mahahisaponi. Alea dorang suatu si inangamang buah baenon ala buku adung-adung doon memang ikon mencekam do suasana on. Jala huilala memang ala bongot nama hita tiki panaonon itu Yesus memang mencekam do situasion. Mencekam do. Jala ikon barita honon doon sianon dang lo moro hani debata molo humasusa bangsona. Pasti deh. Bangso Israel dang lo moro hani debata molo marsikor-sikor bangsonaon.
alay buah bahenon. Si jogal rukung don, natakang don. Mulu si jogal rukung dang boy, nangi bekok dang boy mangalo terus. Ujungnya di jalo mau pana. Hui lalahi tapi songonido halak Kristenon. Datung lo moro hani debata molo humasusah hita. Molo gok paruk kilon ngolutta. Ale buah bahenon. Ngamar dosa hita sian bortian ni dainang pe. Sian Adam na parjoloi. Nung ngatung madabu hita di bagasad dosa. Datung lo moro hani debata paron na jahat tu hita. Ay mual ni nasa dadeng gando ibana. Atong buha manginang. Dison dang neng mandok amanginang tarlumobi parhalado molo adong na marukil dang neng mandok kita toema taon ma disi ate upani dosa ta maon toema hami pengaparjolo siani dang neng mandok kita asal langgeng ikon parukilonon dang neng mandok kita asa songon na tikos parukiloni tamaklumi ma ay ngamar dosa hiyak kita upani natajalo maon inna dang neng mandoki na ngamang ay si pasidingod do nasa naboy mabayan marukil si alodoy nasa sakap-sakap naboy parohon parukilon tudongan si alodoy atong buah hita halak Kristen adong sada cara di bait Tuhan Yesus tu hita ima di patadda Tuhan Yesus tu hita las ni roha buah cara ni mana patadda honi dohot ibana di parukilo ni las do rohai nangamang molo adong dongan ido bayak ko kita ma sumur godung na bagasi ima inganan ni si Joseph tiki igadis akahahana ibana ipamasuk ibana tu godung na bagasi dang adong dongan na di bagasan nama bain las roha ala adong dongan nuaing ro Tuhan Yesus adong dongatta atong di patadda Tuhan Yesus hape tu hita las ni roha gabe tabo to ma boha carana mabuan las ni roha tu dongan on ma cara mangalo jala on ma cara manang hagogoon di hita laho mangalo nasa nama bain parukilon di dongan nasa na pasusa-susa dongan nasa na mawoy mabain hita sendiri marungut-ungut buah dohoro alas ni rohaon amanginang au merasa molo las ni roha terlalu abstrak ai boy do didok atai didok buasa las roham molo jut rohani donganmu inna adong songoni halak dipajut rohani donganna asalas rohana dang arah tusi las ni rohana naik kudok nuaingon las ni roha ima hagogoon dohot paraloon mangalo nasa naboy parohon parukilon boy doi dohot mekkel boy dohot senyuman boy dohot pabahenan asal ma boy marhitei tarpasiding parukilon boy marhitei lamoru parukilon boy marhitei dipadenggan akka hubungan akka relasi dipamalum akka pakilalaan ido las ni rohana neng kudok dison adulu bagasya nih las ni roha ima gogo laho mangalo hisap-hisap ni daging laho mangalo hahisapon buasa ikon sahat tu son inang amang buasa ikon sahat tu mangalo hahisapon ay didok portibion nuaing digohi akka nahisapan digohi akka na lobisian male hisap bayak ko kita may nang amang serakah lubisian male doy nuaing didok digonggomi akan nasi songonon ma portibion ngabuy tabereng di surat kabar piga horoa na menguasai
Tano, piga horoa na menguasai Aek, piga horoa halak na menguasai Portibion. Dohot ma di bagasan na Tobak, dohot dolok-dolok, dohot pantai, dohot gariada laut pe di pagari. Inangamang, oddo sialoon, ay oddo jot-jot mabek kita marukil, jala marungutungut, jala muliate ma di Tuhan, nakining epistel tei, 40 hari tua Yesus dang mangan, langsung do di kontra, di balik, hahisapon dang mangan. Ida ita may nangamang, dialo tua Yesus do si songoni. On ma natabereng Adam, Hawa, di Taman Eden, Porlak Eden, gok si panganon, alay natubuy ma hahisapon, naing do ibana dos songon debata. Ujungna madabu tu dosa. Tuhan Yesus di halongonan, datung adong parbueni hau di son. 40 hari leleng na, dang mangan dang minum. Alay di taluhon ibana do hahisapon, ima si bolisi. Ahahoro ditawarhon si bolisi itu ibana. Si panganon, huaso. Ngolu sa leleng-leleng na. Gabisya si bolis, itawarhon ngolu sa leleng ni leleng na. Ay ibana do hangoluan. Debuon ma. Datung tartuktuk patmuin na. Di taluhon do inangamang. Ahahoro hahisapon dangi si panganon huaso ngolu sa leleng ni leleng na. Say girgir do halak akan hisapon ni tunatuluon. Los ondo langsung ditaluho tua Yesus laho manobus Adam na lelengi. Asa tatada oddo hape las ni roha. Oddo hape damang dainang. Las ni roha di hamu. Las ni roha di au. Oddo hape pardalanan ni Tuhan Yesus di bagasan pasionon. Mulai sian halongonani dungi mardalan ma ibana patuduhon tu hita. Didongani Tuhan Yesus hita, dipatadda tu hita las ni roha, diajari hita manaluhon hahisapon. Amang inang, roh Tuhan Yesus tu portibion, ibana do napunasa portibion, ibana manoppa, alay dang adong inganan di ibana. Dang ido tahe? Ido kan dang adong inganan di ibana. Ibana na manoppa. Ibana do pamalum na sasahit. Ibana do padaoni. Alay ikod dalanan nama dalan haberniton. Via dolorosa. Ibana do mual ni akan nadenggan. Ibana do hatigoran. Alay kon Roma si seanna. Si Judas igadi si bana. Ikon Roma musa si Petrus. Dakutadei ninna. Di porso ibana. Asa boha. Asa boy tahilalay nangamang. Odo hapelas ni roha adong Tuhan Yesus. Rahe ado hamu di porso donganmu. Manang sabalik na rahe ado hamu mamorso donganmu. Roh Tuhan Yesus. Dang songoni hape. Saat roh di hau pinor silang. Dakya di porso Tuhan Yesus. Nanggo sada iota. Sian. Hatani debata. Dang ido? Dang adong. On malas ni roha. Adong dong aku hape. Ima Tuhan Yesus. Atong sada kesempatan maun dihitai nangamang. Kesempatan lau marhua. Lau roh tu adopan di debata. Nang pe di bagasan ilu-ilu. Nang pe di bagasan angguk-angguk. Alay kesempatan mau tu hita roh tu adopan di debata. Ay nga didongani Tuhan Yesus hita. Nuaing ajakan naparjolo nakining nahu togihoni asa Roma ita secara pribadi dang holan pribadi tahape adong do Tuhan Yesus dong atta ro tu adopan di debata ubain nahum hamiro tu adopan di debata ubain nahum hamuro tu adopan di debata ala adong do Tuhan Yesus ita bereng turpuk taon adong aek ninna manalpui uluna didok disi tos nama hosakku
Ita ingot maon tikini sinoak. Aek manalpui tanoon. Tos dohosani halak. Ujui. Ujui aek dotong manalpui si manjujungta sa tabi ng amang. Alaydang tos hosata. Ima padidioni parohon ngulu na baru do gariada. Parohon ngulu na baru. Jala saleleng nileleng na dui. Ima pabainan ni Tuhan Yesus tu hita. Jala songon halak nong tardidi hita. On ma bohalhu ro tuado panidebata. Nang pedibagasan tumatangis. Nang pedibagasan tarilu-ilu. Dang mabia rau ro tuado panidebata. Dang mabia rau jala dang martabuni. Songon si Adam na lelengi. Mabia ribana gariada gabe debata na jojo tu si Adam. Madam minna. Au daong dang mabia rau. Au do majou debata. Ale debata. Dang martabuni au. Ay manatap manonggor do mata ni debata tu hita. Manatap manonggor do mata ni Jehovah tu hamu inang amang. Dang mabiar hita di si. Manatap manonggor do ibana sian banua gijang. Dang martabuni hita. Ido halak Kristen. Dang martabuni hita. Ay nung nga parjolo ditobus tua Jesus hita. Ima tikki nata jaloi. Padidion na badiyay. Nung nga parjolo ditobus tua Jesus portibion. Ima dihau pinor silangi. Minggu na salpu. Si Musa dot si Elia. Dohot do halaki ditobus. Ay roh halaki tu Gunung Tabor, tu Dolok Tabor. Buat carana, molodang tua Jesus na markuaso di pardalanan ni Tiki. Ay ngasalpu si Musa, ngasalpu si Elia. Aleboy di paro tua Jesus halaki ro. Makatatay taringot tu naeng tu Jerusalem. Dohot halaki ditobus inang amang. Atong Roma hita tu debata. Nang pe dibagasan ilu-ilu. Unang taatur-atur. Unang jolo, anong ba jolo diapus ma ilu-iluon. Unang tarida ilu-iluon. Lalaki tidak bercerita. Ina unang. Dibagasan tari ilu-ilu pe. Rodo au tu debata. Buasa. Ay didopak ko tua debata do bohina tu hita. Tuhamu. Jalai pasar hondamena tu todi munabe. Atong ahabe. Buasa dang roau tu si. Atong rodo au. Jala togi honokku do akka. Pinoparhu togi honokku do akan nani lean ni debata tu au. Ido hu togihon ro tu ado pan ni debata. Ay ngadi tobus hami saluhutna. Ngadi tobus hamu inang saluhutna hamu amang kadongan. Atong ro tu debata latihan manaluhon hahisapon pelan-pelan. Lamalua mahita. Sian namang gom-gomi hita ima akka pangiduan ni hisap-hisap ni dagingi. Siat tua Jesus hita marsiajar los debatado tujuatta. Atong didopak ko tua debatado hape manatap manonggor do hape ibana tu hamu tu hita saluhutna. Tong dalani manguluon. Tujuan na sada Jahobaido. Jo wibana unang mabiar. Amen. Martangnya kita. Ale Tuhan debata manami na di Banua Gijang. Mauliate ma di pasat rohanami tuho. Ala diajari ho hami. Di tikion. Di lehoko di hami hatam. Jala di papuliho rohanami. Ala sipata tumatangis dohami ali Tuhan. Di sihabunian. Gariah ada martabuni hami syakko. Mabiar hami dihagaleon nami. Mabiar hami diakka dosa nami be. Lupa hami. Ay hodo hape naung manobus hami. Hodo hape nasay manatap manonggor humokop hami. Atong mauliate mali Tuhan. Ala dilehoko tu hami Tuhan Yesus Kristus. Nama buka si malolong nami. Nama nuktuhi rohan nami. Losmian ibana disi. Ubayan na tiur nuaing pakilalaan nami. Tiur nang si malolong nami. Laho manatap tuho. Lau jauh-jauh di guarmu. Atong ali Tuhan. Ajari mahami. Dia kapardalanan ning ulu nami. Asa say torus hami lam solhot tu adopanmu. Ay holan dia adopan mido boy hami mian marsinggang. Ala hodo debata nami. Napaluaw kami saluhutna.
Atong namarningot dohami ali Tuhan dia kadongan nami. Ruas ni huriamon kebayo rabbaruon. Akan namar sahit ali Tuhan. Asi roham. Daon ni manasida ay hodo mual ni hahipason. Jala hodo mual ni hagogoon mangido hami tuho. Lehom magogo tu aka keluarga na paurus-urus akan namar sahit. Lehon magogo tu aka tenaga medis. Nama kobasi akan namar sahit. Samarhite akka isude. Say tibu maro akka hamalumon. Say tanggal maka parsahiton. Namar ningot hami nang akadongan nami. Na dibagasan paruk kilo nali Tuhan. Na dibagasan humasusa nguluna. Ala ni panggosa-gosa ni portibion. Nang ala ni akka namasa di tonga-tonga ni nguluna. Asi marohama li Tuhan. Pargogoy manasida. Jala ajari mahami saluhut na ruas ni huriam. Asaboy hami gabesibuan las ni roha. Mangapuli dongan nami. Pamalupon rohana. Samarhite haroro nami. Tarapul maka na dibagasan paruk kilon. Jala margogo maka na dibagasan hagaleon. Ali Tuhan na marningot tong hami da kadongan nami. Na dibagasan las ni rohan waing. Nang aka ala ni ulang tahun pernikahan. Nang dohot ulang tahun hatutubu. Asi marohama li Tuhan gohi malas ni rohan nasida. Jala ajari manasida saluhut na. Asa diboto madok mauliate tuho. Ay hodo mual ni nasa las ni roha. Songoni nang akaulaon nami tujuluan ni arion. O matoktong ali Tuhan na marhuaso. Dongani mahami dia kapardalanan nami. Ay hodo Immanuel di hami. O matoktong naman dongani hami dia kaulaon. Asa saluhut na iboy martupa dohot denggan. Parohon las ni roha di hami. Parohon hasangapon may diguarmu. Jala ajari mahami ali Tuhan. Gabe sibuan barita nauli tuak ka ulaon nami be. Diak ka pakobasyon nami be. Nang diak ka inganan pe. Manang di dia hami di pawajak ho. Atau kupasahat hami mangulu nami tubagasan tanganmu. Suang-suangoni nang akka parhalado ni huriamu pasahat hami matubagasan tanganmu. Lehom mahabisuhon. Lehom masadani roha di nasida saluhutna. Holan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai. Martangia kami tuho. Amen. Hita uduti mamanginang. Maredde hita. Los isoma tapasahat peliatta. Sai matahon o Tuhaku, sai rajai madirikon. O hinirim ni rohaku, si panguluton dikon. Rohami matur rohaku, o di ho ao.
rohami matu rohaku sai pasoton mahatam. Nadi sono Tuhaku namar sombau Tuhan ilu-ilu ni mataku usombahono Tuhan rohami matu rohaku namasi holau diho. Sai mata hono Tuhaku, sai rajai madirikan, oh hinirim di rohaku, si pangulukan dikon, rohami matu Rim mahita jongjong. rohaku, odi odi ho awon. Tatangnya kon ma peleata. Ale debata manami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma siyan na ni lehon mi tu hami, pelean nami tu ho. Say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa huparhasea kami peleanon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni sileon-leon mi tu hami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon mi, toniro di pamataku, hosano tubuki, toni saluhut hartaku, upasahan itu ho, nasa usaha kudo. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, alay palua mahami sian pangago. Ai hodo na puna haraja, dohot anugrahon, rodi hasan ngapon, saleleng nilelengan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopak ko Tuhan debata bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutod di munabe.